ความสัมพันธ์ที่ยากที่สุดในโลกคือความสัมพันธ์แบบคู่รักเดี๋ยวจะทำให้ง่ายที่สุดให้ดูครับ So let's say welcoming to the channel like the last time you say. Sure. Here's the welcome message again. Welcome to the channel. Here, we focus on learning English by talking to AI, especially those relevant to the digital age. And in Thai, ยินดีต้อนรับสู่ช่องของเราที่นี้เรามุ่งเน้นการเรียนรู้ภาษาอังกฤษผ่านการสนทนากับ AI ในหัวข้อต่างๆโดยเฉพาะเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับยุคดิจิทัล Does that work for you? Yeah, it really works. Okay. The topic that we talked about for the last time is like how to understand the love scammer, like romance scammer. How do they start? That you have several lists to check. Romance scammers usually start by creating fake profiles on dating apps or social media. They often use attractive photos and write compelling bios to catch your attention. They tend to send flirty messages quickly to build a connection. They may also use common tactics like professing love early on, avoiding video calls, and creating dramatic stories about needing money for emergencies. Would you like to go into more detail about any of these points? Yeah, I want to go further about any of these points, but first let's translate to Thai language for each several points that you have. Sure. Here are the points translated into Thai. First, romance scammers usually start by creating fake profiles on dating apps or social media. คนหลอกลวงความรักมักเริ่มต้นโดยการสร้างโปรไฟล์ปลอมบนแอปหาคู่หรือ social media. They often use attractive photos and write compelling bios to catch your attention. พวกเขามักใช้รูปภาพที่ดึงดูดและเขียนชีวประวัติที่น่าสนใจเพื่อดึงดูดความสนใจของคุณ They tend to send flirty messages quickly to build a connection. พวกเขามักจะส่งข้อความจีบเร็วๆเพื่อสร้างความสัมพันธ์ They may also use common tactics like professing love early on. พวกเขาอาจใช้กลยุทธ์ทั่วไปเช่นการบอกรักในช่วงต้น They avoid video calls and create dramatic stories about needing money for emergencies. Sometimes พวกเขาหลีกเลี่ยงการโทรวิดีโอและสร้างเรื่องดราม่าเกี่ยวกับการต้องการเงินเพื่อเหตุฉุกเฉิน How does that look? Would you like to add anything else? Yeah, sometimes they try to get you money as soon as possible, right? Exactly. They often create urgent situations, claiming they need money for medical emergencies, travel expenses, or legal troubles. This tactic is meant to pressure you into sending money quickly without thinking it through. Would you like to translate that into Thai as well? Yes, of course. Please. Here's that translated into Thai. พวกเขามักสร้างสถานการณ์เร่งด่วนโดยอ้างว่าต้องการเงินสำหรับเหตุฉุกเฉินทางการแพทย์ค่าเดินทางหรือปัญหาทางกฎหมายวิธีการนี้มักถูกใช้เพื่อกดดันคุณให้ส่งเงินอย่างรวดเร็วโดยไม่คิดให้รอบคอบ Does that work for you? Yeah, it works. And yeah, I want to go deep dive on the point that they try to avoid video call. Why is that? Can you put more information about that point? Sure. Scammers often avoid video calls because they may not have the actual identity or appearance they claim to have. A video call could reveal their lies, so they usually make excuses, like being busy or having technical issues. This tactic helps them maintain their deception and keep you emotionally invested without revealing the truth. Would you like to translate that into Thai as well? Yes, please. My audience, they are Thai. Here's that translated into Thai. คนหลอกลวงมักหลีกเลี่ยงการโทรวิดีโอเพราะพวกเขาอาจไม่มีตัวตนหรือรูปลักษณ์ที่พวกเขาอ้างถึงการโทรวิดีโออาจเปิดเผยความจริงของพวกเขาได้และพวกเขามักจะให้ข้ออ้างเช่นการยุ่งหรือมีปัญหาทางเทคนิควิธีการนี้ช่วยให้พวกเขายังคงหลอกลวงและทำให้คุณมีอารมณ์ผูกพันโดยไม่เปิดเผยความจริง How does that sound? Oh yeah, and I have found some romance scammer that they told me about
we are not really close together. Like we are not really close friends. We should not video call. And how to fix that problem, like how to avoid that situation. That's a good point. If someone says you're not close enough for a video call, it's a red flag. You can avoid that situation by asking for a video call early on in your conversations. Make it clear that you value transparency and want to know them better. If they keep avoiding it or making excuses, it's best to reconsider your connection with them. Would you like to translate that into Thai? Yes, please. Here's that translated into Thai. ถ้ามีใครบางคนบอกว่าคุณยังไม่สนิทพอสำหรับการโทรวิดีโอนี่คือสัญญาณที่ควรระวังคุณสามารถหลีกเลี่ยงสถานการณ์นั้นได้โดยการขอให้มีการโทรวิดีโอในช่วงต้นของการสนทนาว่าคุณให้ความสำคัญกับความโปร่งใสและต้องการรู้จักพวกเขาให้ดีขึ้นหากพวกเขายังคงหลีกเลี่ยงหรือให้ข้ออ้างมันก็ควรที่จะพิจารณาความสัมพันธ์ของคุณกับพวกเขาใหม่ How does that sound? Yeah, that actually works. And yeah, do you know about validation? That people in the dating app, they give you too much validation, and you still haven't met them. You haven't met her. You haven't met that guy, but so much validation that gives to you. Yes, that's a common tactic used by scammers. They often shower you with compliments and affection to build your trust and emotional connection quickly. This validation can feel good, but if you haven't met in person, it can be a way to manipulate your feelings. It's important to be cautious and recognize that genuine relationships usually involve more than just online praise. Would you like to translate this into Thai as well? Yeah, of course, Juniper, please. Here's that translated into Thai ใช่นี้เป็นกลยุทธ์ที่พบบ่อยในที่คนหลอกลวงใช้พวกเขามักจะชมเชยและแสดงความรักมากเกินไปเพื่อสร้างความไว้วางใจและความสัมพันธ์ทางอารมณ์อย่างรวดเร็วการให้การยอมรับนี้อาจรู้สึกดีแต่ถ้าคุณไม่ได้พบกันตัวจริงมันอาจเป็นวิธีการควบคุมความรู้สึกของคุณสิ่งสำคัญคือต้องระมัดระวังและตระหนักว่าความสัมพันธ์ที่แท้จริงมักเกี่ยวข้องกับสิ่งที่มากกว่าการชื่นชมทางออนไลน์ guessing. How does that sound? Yeah, that sounds really great. Can you explain more about validation words because my Thai audience can understand more about this vocabulary? Sure. Validation words are phrases or compliments that show approval and appreciation. While these words can boost your self-esteem, they can also be used manipulatively, especially if they come from someone you've never met in person. It's essential to recognize the difference between genuine compliments from someone who knows you well and excessive praise from someone who might not have your best interests at heart. Would you like to translate this explanation into Thai as well? Yes, of course, please. Here's that translated into Thai. คำว่าการให้การยอมรับคือวลีหรือคำชมที่แสดงถึงการอนุมัติและความชื่นชมซึ่งอาจรวมถึงการแสดงความรู้สึกคุณยอดเยี่ยมฉันใส่ใจคุณมากหรือคุณพิเศษมากคำเหล่านี้สามารถเพิ่มความมั่นใจในตัวเองได้แต่ก็สามารถใช้ในทางที่ไม่ดีได้โดยเฉพาะถ้ามาจากคนที่คุณยังไม่เคยพบเจอตัวจริงสิ่งสำคัญคือต้องรับรู้ถึงความแตกต่างระหว่างคำชมที่แท้จริงจากคนที่รู้จักคุณดีกับคำชมที่มากเกินไปจากคนที่อาจจะไม่มีเจตนาดีต่อคุณ How does that sound? Yeah, talking about validation too much in online. I am thinking about the Emma Frost in X-Men character that she is manipulating the guy, the man, to that thinking that she is sexy and control him from their mind, like mind control. Can you explain more about manipulating? Certainly. Manipulation in this context involves influencing someone's thoughts, feelings, or actions to gain control or advantage, often without them realizing it. Characters like Emma Frost use charm and confidence to create a sense of attraction and admiration, making others more susceptible to their influence. In real life, manipulators might use tactics like flattery,
guilt, or emotional appeals to achieve their goals. It's important to recognize these behaviors and maintain healthy boundaries in relationships to avoid being controlled or deceived. Would you like to translate this explanation into Thai? You read my mind. I'm glad to hear that. If you want, I can translate that explanation about manipulation into Thai now. Just let me know. Yes, of course. Let's start. Here's that translated into Thai. แน่นอน การจัดการในบริบทนี้เกี่ยวข้องกับการมีอิทธิพลต่อความคิดความรู้สึกหรือการกระทำของคนอื่นเพื่อให้ได้มาซึ่งการควบคุมหรือข้อได้เปรียบมักจะโดยที่พวกเขาไม่รู้ตัวละครอย่าง Emma Frost ใช้เซนและความมั่นใจในการสร้างความรู้สึกดึงดูดและชื่นชมทำให้คนอื่นมีแนวโน้มที่จะถูกอิทธิพลของเธอในชีวิตจริงผู้ที่ใช้การจัดการอาจใช้กลยุทธ์เช่นการชมเชยความรู้สึกผิดหรือการดึงอารมณ์เพื่อให้บรรลุเป้าหมายสิ่งสำคัญคือต้องรับรู้ถึงพฤติกรรมเหล่านี้และรักษาขอบเขตที่ดีในความสัมพันธ์เพื่อหลีกเลี่ยงการถูกควบคุมหรือหลอกลวง How does that sound? Yeah, that sounds really great. You gave us a lot of information today. Me and my audience, international audience and Thai audience. That's really cool you are, Juniper. Thank you. I'm really glad to hear that you found the information helpful for both your Thai and international audiences. If you need more content or have any other topics to discuss, just let me know. Okay, see you around soon. Bye, Juniper. See you, Professor Edge. Good luck with your video editing.